Na piyamili iyan a so dn so pinakamiyakalala ko manga sapi iyan. Piyagaraw niyan so miyamakalala ko manga sapi iyan, sawar. Piyakisombali iyan a kagiya ko masombali, na piyagiyo niyan, dinicho niyan. Kagiya ko maloto a giyangkoto a sapi a miyakalala, ay siyempre, pnori. Aya siway a giyoto, kagiya ko maloto, tig iyan sa giya pagari niyan. Pagari ko, a tig iyan, na songin ka so manga siringan ta. Songin ka, tig iyan, a manga siringan ta iyan a pakasongan ka siran sii ka an siran mapd sa giyangkai a tano. Painala, tig iyan. Lominiyo na kagiya ko makaoma sa git a giyangkoto a da iran, na kagiya ko makaoma ko gito a da iran, milalis a giyangkoto a ari niyan. Manga siringan ami, a tig iyan. Manga siringan ami, tbangi kami niyo ka pkhatotong a walay. Pkhatotong, a tig iyan, a walay. Adn a pkhaton ka a da dn pangamad, na sadn sa miyabawa iyan ko sold a walay niyan na katatagoan sa ig niyan i palalagoy niyan sa giyangkoto a walay. Adn man a pkhaton ka lagid ko da miyaneg iyan. Tonaa kon oto? Da ki, isowasowa ka kiyakiyanan. Adn man a pkhaton ka a di mbitiyarai, matay ka man. Itarmbng kano ron man. Giyanan so da dn a kapansin iyo, matotong kano. Adn man a manga taw a lagid dn o da dn a miyakineg iyan a pnanaw a ba miyatotong. Kagiya ko mapasad, lomiyo so giya giyoto, kilosan iyan so git. Kagiya ko kakilosan iyan, tig o pagari niyan a, kiyasongan ka siran ari, tig iyan a, oway, da dn sa man, tig iyan, a sakataw bo sa manga siringan ta iyan, di mataw. Sa pkhaolawla sa sold a walay. Tig iyan a ino a, iyawid bo niyan sa galon ago kontainer ago baldi a miyamakaoma. Tig iyan a hay kakak. Tig iyan a so, a tig iyan, so kiyatharo angka on sa songan akn siran ka adn a kandori sii. Na aya, tig iyan, a miyapamikir akn na ba akn ipananaw akn a totong. Btad niyan totong. Na tig iyan a ino oto, antonaa i mapipikir ka on? Na tig iyan a pakapoposa ko nga. Kagiya, tig iyan, ko tomindg ako sa gita i pananaw akn a, tig iyan, a pkhatotong ta, pkhatotong a giyangkai a walay, na miyaopakat, tig iyan, so manga tonganay ago so manga pamilya. Manga siringan. Adn a, tig iyan, a pamilya ta a lagid bo o da miyakineg iyan. Adn man a, tig iyan, a tonganay ta a ba dn a, tig iyan, titindg a pnggiraw a matay kano man. Adn man a, tig iyan, a tonganay ta a da dn a, tig iyan, a pangingisa na miyalalagoy, na piyalalagoy niyan so galon iran, initbang iyan sii rkta. Aya, tig iyan, a kaka ko lay, imanto a, tig iyan, i kiyasaboti ngka on a sabot, tig iyan, sa titho a miyakatalingoma rka imanto. Kaya ka, tig iyan, titho a pagari na go aya nga titho a siringan sa giyangkai a malilibtan. Na giya imanto manga loks akn ago manga pagari akn, ipphanaggila tano, na o ba tano pkhatoon so tonganay tano, ba tano pkhatoon so pagari tano, o ba tano pkhatoon so lagid tano, aya bo kapkhatoon tano ron na adn a kailangan tano ron, na amay ka skaniyan i makakailangan sii rktano, na khatapoka tano a lagid o da ba tano miyakineg. Wa akhiru qawli hadha.